Hnub no tsaus ntuj es koj pom tau hais tias lub sij hawm lub ntuj tsaus ntawd es nws zoo li cas rau koj xwb os? Kuv xav kom peb sawv daws tsis txhob ntsia hais tias lub sij hawm ntawd yog ib lub sij hawm uas tsaus ntuj tshaj plaws es koj yeej tsis pom kev ua dab tsi li lawm. Tab sis xav kom peb sawv daws ntsia hais tias lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas peb yuav tau pib yam tshiab, peb yuav tau pib hnub tshiab. Hnub no txawm koj lub neej txog rau ntu nyuab nyuab es koj yeej tsis paub hais tias leej twg thiaj yuav pab tau koj. Koj yeej tsis paub hais tias koj lub neej es puas yuav muaj tag kis ntxiv. Koj twb tsis paub hais tias koj kauj ruam tom ntej no es koj yuav tshais li cas. Tiam sis kom koj tsis txhob ntsia hais tias nws yog hnub kawg ntawm koj. Xav kom koj ntsia hais tias hnub no koj pw ib hmos tag kis yog koj txoj pa tseem tsis tau tu, yog koj tseem muaj txoj sia nyob koj yuav pib yam tshiab, koj yuav pib hnub tshiab kom muaj nqis tshaj. Txawm yog hnub no koj lub neej plam txhua yam los koj xav hais tias kaj ntug tag kis koj mam li pib lub neej tshiab. Txawm koj qub rau nws los koj tseem tshiab rau lwm tus, es koj thiaj li xav ua neeg nyob. Nyob zoo nej txhua txhua leej, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo rau koj.